Haino hai lamsogo khajani takuk tai bukhuk songrokno khakhayo norok kahamno tongna hinai somung channel norok ni bagui tui phaijao ka tini khai tal bora khainani hinai nahadi tal butui orobo phaidi bahage buti khainai laigiranai nahadi ang tal kaisa kotorma nakha ekdom motom jip jip ongui tongkha bora khainani bagui ekdom obo kothok jat tai khaya khugranai obono kaham ke poriskar ke khugbai ke nahadi oro busli kol tham tongo talni tabuk o kol sa sakagui kaisa takari ukhai butui tikhlainai nahadi belai gono aboni bagui tui kisa ruwoi ada glass tui ruwoi ang butui tikhlainai hinai wansuka belai gono aboni bagui obo kaham kai butui tikhlainai nahadi tikhlaibai kya kol thatamno ang butui sebi tikhlaibai kya obono tabuk sangkinai ni belai no dorkar kaisa manayo sangkini nawi sangkinai tambagi himale sangki angkai chapro rogo totra rok phano rajagui mano bustong bai talni bustong tongo aboni bagui sangkinani belai no dorkar nahadi sangki pano se tola tui laya aboni bagui belai gononi bagui hingke tabo kaisa chamis nawi kokoli sema sangki chinai abo haike sema khaisenai kaisa norokni thani koimung haino hai norok jodino ani channel o katal ongui tongkha hingke please norok subscribe khai redi tai ani video rok no bo like redi tai share khaidi nongni friends tai family rok no ani video rok no asukno hambai nahadi ang butui sangki baikya norok obo container bisingo pano friso dawi toni mano jepro chana musungo apro tikhlaijai mano nahadi ang oro khlainani bagui bora khainani bagui moida 2 cup suji 2 cup chini bo 1 cup nakha o cup bani ang jotono map khaibai kya chini talbo kwtui ba chini 1 cup bani ongo norok tebo kwtui chana khaibsadi ang suda kisa rinai phumlognani bagui suda hani samanya kisa rirkha tabu mix khainai mix khaiye or kisman tui regelak sudu talpi tui baino khlainai tam hingkai bora chanani hingangai suji tai moida joto map thikna nango nang butui khe chanai abo hai nahadi kisa kai butui reui sapiknai ekloge kolom khai rakha hingkai lomui thanai se aboni bagui kisa kai rei sapikbai mane yagulo hani hai nahadi ekdom kormo ongkha tai tabu bono 1 ghonta kholobui tonchinai tam bagui himale suji kosomna nango aboni bagui logi serke krak naise aboni bagui 1 ghonta kosomrui tona nango nahadi karai tungkha ang yakbani rakha 1 ghonta ni yagulo ekdom yakbani resina hanai norok nangkha hingkai chamis rok bai phano serimano chamis rok bai rubui hingkai abo yakbai ano ang rakha nahadi abo haike serbai nai kesak seng khana hadi tikhlaisi mangkha je kesak no tikhlaigiranai abo haike no joto serbai nai tam bagui himale talni season phaikya hingke talni bora tei talni awang borok chaya hingkai bahike chana ba aboni bagui hingke norok no bo share khaina musungkha aboni bagui ang norok no khlai phunuka nahadi tai kok sayok nai nahadi rema logi inche haino phumulogui phaio ekdom sopung obo ongui tongo obo haike no rwbainai jotono serbainai naithok khaioi ekdom phumulogui nahadi joto rwbainai abo haike no ang jotono serbai sinai je tongmani yakbaino rwrwui serbai sinai nahadi serbai kya bati kotorma thaisa ongkha nahadi phumologjak sijagui tongo ekdom kwsak ongkha norok chada chakha taklai bosorni norok comment sidi aswkna hambai taisa malai phinai next video।